sirto no sa far. El sol de la campagna, el sol de la campagna, filar no vol filar, cusir no lo sa far. El sol de la campagna, la dis che el ghe fa mal. Teresina imbriagona, poca voia de lavorar, la se tonta la mesagna, la ga ancora da pagar. Oh, com'è bela l'uva fogarina, oh, com'è belo saperla vendemiar e far l'amor con la mia bela, e far l'amor in mezo ai pra. Hai ragione, cara mamma. Andiamo! Mi ha detto mamma con gli occhi di pianto: mio caro figlio, perché vuoi soffrire? Tu ti disperi perché l'ami tanto, ma lei sorride a vederti morire. Hai ragione, cara mamma, ma io l'adoro. Son contento di morire nel suo bel seno. E se i baci suoi hanno anche il veleno, son contento di morire nel suo bel seno. E la bela Gigogì. Oh, la bela Gigogin, trallerillerellè, andava a spas col so spusin, trallerillerellè. A 15 anni faceva l'amore. Daghela avanti un paso, delizia del mio cuore. A 16 anni mi marito, daghela avanti un paso, delizia del mio cuore. A 17 mi sono spartita, daghela avanti un paso, delizia del mio cuor. La ven, la ven, la ven a la finestra, l'è tuta, l'è tuta, l'è tuta incipriada, la dis, la dis, la dis, la dis, la dis che l'è la lana. Per non, per non, per non, per non, per non mangiar polenta bisogna, bisogna, bisogna aver pasiensa, lasala, lasala, lasala maridar. Oh, la bela Gigogin, trallerillerellè, andava a spas col so spusin, trallerillerellè. E l'alegrie, e l'alegrie la ven dai giovani, e l'alegrie la ven dai giovani, e l'alegrie la ven dai giovani e non dai veci maridar. Ciribiribin, la l'è festa, ciribiribin, non se lavora, ciribiribin, la morosa, ciribiribin, non dan trovar, ciribiribin, ma l'è festa, ciribiribin, non se lavora, ciribiribin, con la morosa, ciribiribin, non dan trovar. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. O Edgar Maróstica que você já conhece de uma forma que você nunca viu. Criamos o nosso site para que você possa acompanhar a cultura taliana de onde estiver. Nosso site é responsivo, assim você acessa quando, onde e como quiser. Humor, cultura e informações em poucos cliques. Faça parte, de forma simples e rápida. Você colabora com essa história. Acesse edgarmarostica.com.br e aproveite! Che spetacolo, che maraveja, bonasera a tuti quanti valtri. Noantri semo drio rivar, come de costumo, de tuti i marti de sera, a le 7:30, semo qua col nostro filò talian, Edgar Locatelli Marostica. Eco, Serafina Corrêa, Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul, qua noantri semo nta capital nasional del talian, parché se parla el nostro vero, neto e s-ceto talian, la lengua madre che gavemo inparà dei nostri noni, dei nostri bisnoni, dea nostra gente, dei nostri emigranti, proprio cusita, e ncò talian, lengua de imigrasion. Che i nostri italiani, quando xe vegnisti d'Italia, del nord d'Italia, cada un ga portà drio el so dialeto, e qua questa mescolansa de dialeti se ga tornà lengua reconosesta, sì, pal Ministerio dea Cultura, pa l'IPHAN, in 2014, che paso grando che gavemo dato! Lengua de referência cultural brasiliana. Eco, noantri semo qua de Serafina Corrêa, qua xe a capital del talian, qua se parla dì e note, se dorme, se insonia in talian, se pensa in talian, se fa afari, se fa laori, se fa schersi, se fa tuto in talian, qua xe cosita, eco, gavìo capìo? Proprio cosita. Ma stasera, Marostica, gavìo che? Stasera noantri ndemo parlar de sonade. Parché? Parché stasera ghe xe un grupo che sona tanto in talian, le canzone italiane, le folcloristiche, le moderne, le contemporanee. Parché? Parché che el nostro filò el ga sonade, Aroldo? Parché le sonade le fa parte dea nostra gente, de la convivensia. Sia parché te geri contento, sia parché te geri tristo, sia parché ghe n'era i amici insieme, sia parché ghe n'era un filò, na festa, un brodo, qualche cosa, o se no anca un matrimonio, un casamento, eh? Le nose, no podea mancar el cantar, le cantade tradisional, le musiche che quando che i è vegnesti d'Italia i ga portà in dota, che xe ancora qua co noantri. La cansion la fa desmentegarte de le cose triste, la te porta el momento de rimpianto, de alegresa, de momenti, bisogna cantar. Cantar l'è vita. Cantar par la anima fa ben. Cantar ga sempre esistìo in mezo i nostri italiani. Seto cosa che mi me xe vegnesto a mente adeso? I disea cosita: fuse cantar par pasarse el tempo. Sì, me penso tanto ben che i disea: cantemo par pasarse el tempo. Che i tempi là, se tornemo ani indrio, a ghe gera tanto tempo. I pasava giornade insieme. E quando che i bevea un bicero, un litro, un garafon de vin, che i gavea la testa piena de vin e a pansa sgionfa, là sì che i cantava proprio, no? Alora le cansion le fa parte de a nostra vita. Cosita, e stasera gavemo chi? Gavemo la fameja Azzolini, sì, o Assolini, la Tainà, la Tairine, Aroldo, Luciano, che i xe componenti, che fa parte del grupo intiero de a fameja Azzolini, che i xe qua a casa nostra stasera. L'è un onor, l'è na alegresa, l'è un vero gusto. Parlaremo sora la Cucagna, scola del talian, dei cognomi, anca origine dei cognomi, Assolini e Dal Sasso. Ndemo parlar stasera, proprio cusì. Ndemo insegnar el talian, che tute i nostre filò, e nostre live, ndemo sempre insegnar qualcosa co tuta quanta la equipe che tira avanti la Assodita, Associação dei Difusori del Talian del nostro Brasil. Gavaremo proverbi anca stasera. Ghe xe anca un picolo poema sora sti ani, quando che ghe n'era le crise, come che sta vivesto a tanti e tanti ani indrio, quando se la pasea streta che mai. Cantemo, ridemo, schersemo, magnemo, bevemo e se a pasemo. Mi ciamo Rento, quei che xe qua co noantri in nome de Adilnet, provedor de acesso a internet con tecnologia fibra otica, la Mig Plus che xe rason par tute quante le bestie bele e sane, bisogna che le magne rason da Mig Plus. Te vè te le rede sociali, te cati tuti i contati dei nostri patrocinadori, patrocinadori culturai del nostro filò. La Baspan, el mejo stival che ga pestà intel Brasil. Xe un produto da Basso Pancotte, distribuidora de pi de 10.000 itens, produti par agropecuarie. Gavemo la vodka Rajska, la vodka che fa le mejo caipirinhe. Polivalente, o supermercado que tem o conceito de ser o mercado da família de Santa Rosa. Gavemo anca Loje Paludo, verão da cabeça aos pés, novidades da coleção primavera-verão, pares perfeitos, calçados selecionados com até 40% de desconto. Paludo, sua moda, seu estilo. Rede de Postos Buffon, de pi de 90 posti, intra Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Qua a Serafina ghe n'è tre. Oia là che spetacolo! Alora fameja Buffon, struconaso. Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi co altisima qualità e alta conversion. Modelo Penei de Bento Gonçalves, penei tuti tondi, tuti negri, fora de strada, agricole, importai nasionai. Eco, cosita, qualche tipo, qualche bitola, Bridgestone, Firestone, e ga anca i lavori. Rangia le gome sbuse, fa geometria e balanseamento de là avanti, Modelo Penei de Bento. E stasera, patrocinadori speciai. Pizzaria Grão de Bico, che dopo che finimo el nostro filò, ndemo tuti magnar pizza no Grão de Bico. Vegner a Serafina, no provar la pizza do Grão de Bico, l'è come ndar in Italia, mia veder el Papa, mais ou menos cosita. Ristorante di Veneto, o Carlon, tuti che ga piasesto el magnar tuo là, el consier, alora al to chef de cusinha là, a Emerson e tuta a to equipe del Ristorante di Veneto, nostro complimento, no? Eco, e anca Via Genova Park Hotel, dove che la fameja Azzolini i xe ospedai, un struconaso, l'hotel qua de Serafina Corrêa, Via Genova Park Hotel. Vanti tusi, Dove sio? Vegnì, vegnì vanti, pasè, pasè rento, movìve fora, eh? Marinho, eco. Bonasera, bonasera, Trevisan, come steto? Bonasera, Stefenon. Bonasera! Come vala? Ben? Come vala? Sì, pulito, eh? Ben, ben, ciò, si ben postai, eh? Varda, n'antro martedì, someja proprio Marco, someja manechin. Marco Marsaro, vien anca ti, eto bel che quei che vedrìo vardarme, no, ansi, de par tuti i cantoni. Sio contenti? Sì, opa, sì. Opa. Con due ragazze belle cusì, te me tochea vegner ben. Ma varda che ghe n'è anca so pare, ghe n'è anca Luciano, eh. Sì, sì. Vardare anca lori, no solo vardare tose, eh. Poso fare un comentario, Marotta? Sì. Poi go più el piacere de stare insieme tuto el dopomesdì quasi con ele due, con so pupà. Ah, Marinho. Ah, esato. Guia turistico Serafina Corrêa, Marinho Stefenon. Marinho. No, me go admirà co la semplicità de ele, sì, la careza, la simpatia. Auguri, valtre sè persone special e ti pol orgoliarte de ver due fiole cusì. Pol orgoliarte de ver due. Ma l'è pi gioveno de noantri. Sarà? Sì, ga 40 e pochi ani, sì, sì. Eco. Ah, sì, eh? Alora, auguri a la fameja Azzolin. Va ben. Eco. Luciano, dopo parlemo, vero? Come stio? Bonasera, bonasera, quei che xe casa drio acompagnar. Ncoi sì xe importante la vostra participasion, importante scompartir. Opa! Eh, mia vera? Sì, sì. Ncoi xe na serata de quele de sonade, frotole, busie, vien fora un poco de tuto, mia vera, Marinho? Sì, sì. Ma de pi? Tante sonade. Tante sonade. Me toca aproveitar. Quei che vien de distante, ciò, eh. Ciapè le careghe, a tola, quel che ghe n'è là, e oh, te bande pa balar, pa balar, proprio cusì, capio? Eco. Belesa. Ma Marinho, ghe stà ieri, giorno 20 de setembre, dia do gaúcho. Oh, iala. Iala, proprio cusì. Costeloni e costeloni. Costeloni, sorasco. Carne a xe barata, aproveitè, gente. Ah, sì, noantri qua no volemo saver el presio. L'è 5 chili a domenega, punto e basta. A pol ndar su, ndar zo, quanto che se... E punta de peito, no punta e basta. Qua Serafina Corrêa, ieri dopo mesdì l'era bel. Se vedea gnanca el sol de tanta fumasa che ghe n'era. Ah, sì, ciò, eh. Sì. Sì, proprio cusì, noantri no ten tempo feio. Eco. Caciasa, graspa, vin e sorasco no pol mancar. Proprio cusì. Se gavemo soldi, magnemo, se gavemo mia, pichemo via. Pichemo via, sì. Sorasco sai steso. E ver debiti e no pagarli? L'è come gnanca averli. Alora. Sì, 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 proprio cusì. Ma scolta! Mi ero drio pensar na cosa, ma cosa? Ncoi l'è mia el giorno da árvore, 21, no? Sì. Sì? 21 de setembre? Sicuramente. Ghe xe tre cose che l'omo bisogna che fa pe la vita: scriver un livro, piantar na pianta e far che dopo che l'altra, me ricordo che, sì. Ah, mi no, quatro. Mi el problema l'è scriver el libro. Ah, sì. Far el fiol che l'ho fato diverso. E valtri in casa, qual è el problema vostro, eh? Cos'è el pi dificile? Alora, varda qua, e l'omo toca far tre cose: scriver un libro, piantar na pianta, piantar na pianta e ver un fiol. Mi manca solo el libro. Scomincio di manco idea. Vai. Ghe n'era un, ieri, no? Sì. Sa che quando ghe n'è che Cavalgada da Amizade, Semana Farroupilha. Comemorasion. Alora ghe n'è sempre un o l'altro che ghe piase de bever na caciaseta, te me capisi come che... Un o l'altro? E alora c'è un cristian, e el gavea un caval, ciò. Ma pensate un caval bianco che el te tolea i oci. Ah, sì? Oh, yeah. Vara che frase. Sì. Bianco che el te tolea i oci. De bianco che l'era. Sì. Bel de un caval, eh. Lustro. Alora l'è rivà, dato te a cavalgada da amizade, co sto caval piusado, fasoleto, bianco. Era maragato. Co le grene, sì. Fasoleto bianco. Maragato. Serà? Serà. Bon, scimango o maragato, una de due. Scimango branco, maragato rosso. Sì, alora l'era scimango. Scimango, scimango. Sì, parché se no l'è un toso, l'è na tosa, xe cusita, no? Ciò, infati, ciò, ga tolto su na ciuca, bevi che te bevi, bevi che mi bevo, ma vanti rivar casa ghe era na bodega piena de cavai ligai, tuti che voltea de sta incontro. Ah, sì, Semana Farroupilha, Dia do Gaúcho, comemorasion, Hino do Rio Grande, tinton tan, costelon, e magna che te magna, bevi che te bevi. Lu l'era cusita a caval, no? In sima al caval, ma el caval savea ndove ndar. Fin el caval era ciuco. Sì. Quando che l'è rivà a bodega, liga su medo, liga su el caval, è ndato rento a bodega, domanda n'antro trago. Penserà. Oddio. Fa, dito, l'ultimo, sì, dopo a saideira. Alora là sì, l'è restà pronto. Ciò, tegnendose su, l'è ndato banda la porta, co l'è rivà a porta, el ga vardà, el ga vardà, el ga vardà, e no el vedea ben el so caval. Ah, sì, eh? E alora se metea via i oci cusì, ma sarà che gonti che... E vai, pin pianeto riva là via. Sì. El caval che l'era bianco, i lo ga mia pintà de roso. Ah, sì, eh? Roso de l'Internasional. No. No. Ma che... Se ga rabià, imagina. Ma imagina, ma l'è tornà indrio che gavea su e spore e tuto, no? Sì, sì. L'è rivà rento te a bodega. Ga batè forte te soaio cusì. Mezo desequilibrà parché l'era ciucheto. Mi vui saver chi che ga pintà el me caval. E nisun grita. Un silensio. Mi vui saver chi xe stà l'omo mas-cio. Se el ga coraio. Che ga coraio de parlar che ga pintà el me caval. Che quela via in fondo leva su un omenaso de 2 metri de altesa, pesea un 150 chili. Fram. Fram. Tipo Luciano. L'è rivà, el ga dito: "Mi o go pintà, parché?" E dixe: "No, no, sol pa avisarte che saria belche ora de darghe a seconda de man." Era bel che suta. Era bel che suta prima. Eita, va. Scuminsiar ben, nantri, eh? Sì, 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 sì. Ah, sì, semo drio scuminsiar ben. Va ben. Pasai 500, beh, che marostega. I xe de Francisco Beltrão. I ga scuminsià in 2006. Banda Show. É formada por músicos e cantores experientes. Gostam da arte e emocionam. Cativar e embalar o público é o que fazem em suas festas. É um grupo eclético que agrada todas as gerações em shows, bailes, festas e apresentações em geral. Tem dois CDs gravados, participações em programas de TV. Estou falando dos nossos convidados de hoje, família Azzolini! Bonasera, tusi! Bonasera! Ma che piaser, che gusto de vederve qua! Luciano, come steto? Ma bene. Tainá? Ben. Tairine? Aroldo, bonasera. Bonasera. Mi son gran contento de vederve qua a casa, de a nostra cantina, de a nostra umilde residensia, eh. Che piaser, che alegresa. Piaser anca a noantri. Va ben, va ben. Ma quei casa, sio contenti de vederme qua? Sio contenti? Eco. E alora, noantri ndemo saver chi che xe questa gente qua. Scominsiemo qua, pol eser? Eco. Vamos falar em português ou em italiano? Acho que é melhor falar em português. Ma te capisi ben italian, vero, Luciano? É, a convivência, né? Te ghè dito che te ghè nta fameia Ascari, vero? Isso, a minha nona, eu sou descendente, né? Ela é família Ascari. Muito bem. E alora quei de Bento che ghe n'è Ascari là, un saluto. Oh, salute a tuti l'Ascari del Brasile. Então, o Luciano toca teclado, mais alguma coisa? Toco teclado na banda e ajudo um pouco pra cantar também. Também pra cantar, eco. Va ben. Também tá junto desde o início? Não, não. Eu faz apenas, acho que 5 anos. 5 pra 6 anos que eu estou com eles. Muito bem. O teu sobrenome, Luciano? O meu sobrenome é Emiliano. Emiliano? Emiliano. Va ben, va ben. E alora, Tainá, ben, e ti anca? Sì, tudo bem? Sì, tuto ben. Vamos arranhar um pouquinho hoje. Não, mas vamos falar em português então. Andiamo. É. O pessoal quer saber do grupo da família Azzolini, que é tão famosa, que canta muito bem, que agrada, que anima, que quando vocês cantam, encantam. Isso é maravilhoso. E vocês estão em casa, em Serafina. Podem ter certeza, aqui é uma terra que com certeza acolheu vocês e não vai esquecer da presença de vocês tão fácil. Diga lá. Bonasera a tuti. Nós somos muito felizes em estar aqui contigo, Edgar. Já era tempo, né, que nós deveríamos vir a Serafina e tudo estava se encaminhando e hoje deu certo. Estamos muito felizes. A cidade é maravilhosa, o povo é maravilhoso e a gente com certeza vai retornar em breve. Opa! Maravilha! Muito bem. Tairine, vamos lá, diga lá. É. Nós estamos muito felizes realmente, fomos muito, muito bem recebidos aqui. Toda a população, uma hospitalidade incrível. E com certeza, como a Tainá falou, nós vamos voltar em breve. Muito bem. Aroldo! Parla ti. Parlemo in italian un pochetin o no? No, Son mezo un bauco par parlar talian. No, no xe question, xe che ghemo parlà ancoi sora, ndati via de qua, sì, ma eu gostaria até que tu falasse um pouquinho sobre a tua vida, que é muito importante. O Haroldo, ele morou em Putinga. Sim, eu sou natural de Putinga, né? Certo. Putinga Baixa, fique bem claro, né, que não era Putinga, aquela Putinga elevada, né? Então, Putinga Baixa. Pessoal, interior do interior do interior de Putinga. É. É, eu nasci ali e a gente foi pro Paraná, eu estava com 6 anos de idade quando fui pro Paraná, né, no ano de 1966, né, e estamos lá até hoje, né, mas o amor pelo Rio Grande não se acabou de maneira alguma, né? Então foi a família toda? Sim, foi a família grande ou não? Família grande, não era muito grande, era meia pequenininha, sim, era só 11 irmãos. Ah, 11 irmãos. É, era pequena na época. Não era tão grande. Tinha uns parentes que tinha 17, 18. A nossa era considerada, assim, um pouco menor, né? Só tinha 11, né? Sete homens e quatro mulheres, né? Que maravilha, é. Uma aventura incrível, né? Sair do Rio Grande na colônia pra morar numa cidade, né? Trabalhar no comércio. Naquela época, vocês foram de avião pra lá? Sim, um avião. Era mais ou menos. Como é que foi? Fala um pouquinho, como é que foi a viagem? Tu lembra ainda ou não? Eu lembro perfeitamente, né? Com 6 anos e lembra bem como é que foi. Eu levei uma porquinha que pesava uns 20 quilos, dentro de uma caixinha. Na mudança. Na mudança. Uns 8, 10 irmãos embaixo de uma lona que fazia... E era então um caminhão. Um caminhão, né? E dois irmãos meus vieram antes, né? É, porque fazia muito peso no caminhão e não era garantido que a gente chegaria, né, no destino. Certo. Então mandamos os dois irmãos mais velhos, vieram na frente pra, né, pra prender o caminho, né? E daí nós, eu lembro bem que foi uma viagem muito longa, né? Uma aventura. Uma aventura. E eu só lembro daquela lona batendo assim, a gente deitado embaixo da lona, porque era meio proibido andar em cima do... Ah, sim. A gente estava escondido embaixo daquela lona, né? E graças a Deus chegamos todos vivos lá. Bem. É, Haroldo, é uma história que eu tenho certeza que neste momento muitas pessoas que estão em casa estão relembrando. Quem tem 60, 55, 60 ou mais anos, lembra desta aventura de ter saído daqui do Rio Grande pra habitar Santa Catarina, Paraná, né? Realmente era uma incerteza do que eu ia encontrar, né? E uma coisa que me dá emoção até hoje, que muita gente que ficaram ali choravam no dia que a gente partiu. Como se nunca mais. Né? Choravam uns de alegria, outros de tristeza. E o pai? O pai, lembra do pai? O pai era músico também, né? O pai foi músico, gaiteiro, né? Aqueles que ele pegava o cavalo no sábado de tarde e voltava só no domingo, perto do meio-dia, né? Porque o baile começava às 6, 7 horas da noite e terminava às 7, 8 da manhã. E às vezes era longe, né? É longe, a cavalo. Então tá no sangue, meninas. No sangue. Eu tenho o acordeão do nono até hoje. Oh! Ganhei dos tios, né? Os tios que eram os que presentearam, acho que o nono na época. E aí depois que o nono faleceu, eles me deram o acordeão porque eu fui a única neta que seguiu no mesmo caminho, né, do acordeão, no caso. Della gaita. E vocês iniciaram quando? Desde berço ou não? Não. A música? A família Zolini em 2006, né? Então, 16 anos praticamente. A gente começou em janeiro. Mas a gente começou a aprender a música, a teoria musical, instrumentos, 9, 10 anos, né, que a gente tinha na época. Uns 9, 10 anos. Só que o pai, claro, em casa tocava violão, a gente cantava juntos, os tios músicos também, né? Tanto da parte do pai como da mãe, muitos músicos, enfim, a música sempre, obviamente, fez parte, né, da nossa rotina. É, e aprendemos justamente pra tocar com a família, né? Isso. Nunca foi com a intenção de ter uma banda, realmente. É, na verdade, eu iniciei sem imaginar que um dia fosse chegar onde eu cheguei, né? Como nós. A mesma coisa, mas vocês estão com um sucesso muito grande. Obrigada. Vocês têm muitos seguidores. As pessoas apreciam demais, vocês cantam bem, vocês estão muito bem, né? Obrigada. E nós que parlemo talian, e que vivemos o talian, e que divulgamos, que promovemos, pra nós é um orgulho saber que vocês, hoje nós passamos praticamente o dia, a tarde junto. Pra nós, eu acho que mais importante de tudo, pra mim, que faço talian a vida inteira, Luciano, e che faço rádio, live, canto qualcosa anca in talian, é ter ouvido de vocês que vocês têm interesse no talian. Nossa, vocês não têm noção, e eu faço questão de divulgar isso, de compartilhar com vocês que estão nos assistindo, certo? Porque o talian está em pleno crescimento. Haroldo, tu não tem noção, de um tempo pra cá, eu falo sempre que o que era vergonha, discriminação, medo, hoje é paixão, é amor, é orgulho de falar talian. São as raízes da gente, né? Isso mesmo. As raízes falam mais alto agora, né? Com certeza. I nostri noni che i xe morti, che ora qua i se volta tel cason de alegresa. Nono era bravo. Eco, cusì, que bom receber vocês aqui. Se tivesse que mandar um abraço, quem é que tá assistindo vocês lá? É em Francisco Beltrão. Quem da família lá? O tio? O maior abraço que a gente vai mandar nesse momento é pra mãe. Un struconaso a la mama. Un struconaso pra mãe. Che xe dal Sasso. Dal Sasso. Qua ghe n'è dal Sasso ai pè. É, cusì, é. A mãe que é o nosso suporte emotivo, né? A mãe também fazia parte do grupo? Cantava ou não? Sim, sim. Tocava? A mãe iniciou junto com o pai, né, em 2006. Ela canta aquelas italianas que tem aquele agudo, sabe? Ah, sim? Sabe? Então, a mãe é essa rainha que está aí em casa nos assistindo, cuidando do neto, Lorenzo. Enquanto a gente viaja, ela é o nosso apoio principal. Falar nisso, tu é casada com um músico, né? Isso. Fala dele, então. O Madruga hoje compõe os Serranos, já tem uma longa história também na música, começou com 15, 16 anos, e a vida toda, né? Hoje tá lá quase nos 40, e hoje ele compõe os Serranos, é contrabaixista, e já faz uns 20 dias que a gente não se vê, hein? Olha só. Ele tá na estrada pra um lado, a gente tá pro outro, e durante essa semana a gente vai se encontrar. Um beijo, meu amor, te amo. Também está assistindo, ele está ali em São Leopoldo, no Rio Grande do Sul. Muito bem. Ô, Madruga, un struconaso também, cuidados aqui, fica tranquilo. Eu tô fazendo ele falar um pouquinho italiano. Ele é uruguaio. Ah, vá. E aí nós gravamos o nosso CD italiano Parlando d'Amore no estúdio, né? Olha só. E ele foi produtor, enfim. Vocês têm um CD, né? Aí, às vezes, ele tocava, cantava umas músicas italianas, assim, mas um uruguaio meio italianado, assim, sabe? Mas ele vai aprender o talian junto com a gente, ele vai aprender. Tem mais alguém pra mandar um abraço? Tem, né? O meu marido também, o meu amor, que tá lá em Beltrão. Também é Luciano o nome dele, Opa! né? Por coincidência. É, mas ele não é músico, antes que perguntem, né? Não é músico, mas ele gosta muito de cavalo. Isso. Cavalo, boi. Ele não é músico, mas gosta de cavalo. Exato. Eu também gosto de cavalo. Tu tem que vir morar aqui no Rio Grande, aqui é Mas viu, Marosca? Cavalo tudo que é lado. Ele é mais ou menos músico também. Ah, sim? Porque aconteceu lá na linha onde que ele nasceu, que ele morava, uma vez ele amarrou uma égua na corda do sino. Barbaridade. Amarrou uma égua? Na corda do sino. Na corda do sino. É. Égua cega. Ô, Luciano, é verdade, é? E a égua era cega, ainda calcule o barulhão que deu. Pai do céu, ninguém da comunidade sabe isso. Agora todo mundo vai saber. Não era pra contar. Até hoje ninguém sabia disso. Será? Mas eu não faz muito tempo que vi uma égua passando por aqui com um sininho pendurado. Ah, deve ser, então. Será que é aquele sino lá? É. Eu acho que ela... Marinho, quantas pessoas estão vendo a gente? 1.000 pessoas. Olha! 1.000 celulares ligados significa em torno de 2.000, 2.500 pessoas. Sim, show. É bom fazer um show pra 2.000, 3.000 pessoas? Ótimo. Você tem 1.000 celulares, a probabilidade é que tenha até 3.000 pessoas assistindo a gente. Que prazer, que alegria. Quanta gente de mau gosto também, né, que tem. Inclusive o nosso tio, tio Clair Azzolini, a madrinha, a Sueli, que são apreciadores já do seu trabalho. Sim. Mas, gente, olha ali. E pra ele era o auge pra nós estar aqui contigo, tá? Ele é muito fã. Ô, Roger, para de dar risada que eu tô todo emocionado aqui. Mas é verdade. Son nato su fin te le cotole de San Piero de alegresa adeso. Inclusive amigo, né? Ô. o amigo, o Pinzetta, em comum do Edgar, né? O Pinzetta. O Beto Pinzetta. Beto Pinzetta. Terça-feira ele estava aqui, o Beto, né? Que legal. E o padrinho, ele é realmente apaixonado também pela cultura italiana, por todo esse universo que eles se criaram e, graças a Deus, fizeram isso com a gente também. Eu tenho parentes em Francisco Beltrão, Maróstica. Muito bem. Opa. Gente, nós temos tempo pra conversar mais. Depois a gente volta. Vamos fazer música? Andiamo. É, uma capelinha do Sole Mio. Sai. Aê! Che spetacolo, eh? Grazie. Adeso femo una ben animada, una che tuti ghe piase, un gusto universale. Andiamo a cantare una vecchia canzone italiana. Maria Santa, vai! Terra distesa nel mare, che in ogni canzone ci parli d'amore. Terra di grani, di fiori, di soli, di vino, di spini, di allori. Terra che resti nel cuore di chi per un sogno ti deve lasciare. Ogni paese è una festa, una banda che suona, una piazza, un caffè. Terra di santi e poeti, di troppi mafiosi e pochissimi preti. Terra di mille stranieri che trovano amore e non partono più. Terra rimasta nel cuore di gente che parte per terre lontane. Ogni posto del mondo, dovunque tu vada, da solo non sei. Sentirai una radio che suona lontana, canterà una vecchia canzone italiana. Rivedrai un balcone affacciato sul mare. Una canzone non chiede di più, ti porta dove vuoi tu. Cara Italia, di terre così non ce n'è. Cara Italia, sarai sempre dentro di me. Cara Italia, la patria più bella che c'è. Cara Italia, io canto il mio amore per te. Sentirai una radio che suona lontana, canterà una vecchia canzone italiana. Rivedrai in un attimo il tuo primo amore. Passano gli anni e la vita, però una canzone no. Luciano! Rio che suona lontana, canterà una vecchia canzone italiana. Rivedrai in un attimo il tuo primo amore. Passano gli anni e la vita, però una canzone no. Rivedrai un balcone affacciato sul mare. Una canzone non chiede di più, ti porta dove vuoi tu. Passano gli anni e la vita, però una canzone no. Grazie, grazie mille. Che spetacolo, Marco Marsaro vien dentro! Come steto? Tranquilo, co gnanca acua de poso, come dise i gausi. Ben, e ti? Ciò, ma stasera un dei record, un dei record stasera de audiensia. Ah, sì? Quanti celulareti che ghe n'è là? 1065 che ga dato un pico de audiensia. 3000 persone drio vederne noantri. Là in su, cità de tuti i cantoni. Maria Santa, do Oiapoque ao Chuí. De su avanti, Bahia, Ceará, Pernambuco. Sito contento? Ma tanto contento. Ma calcula mi, alora. Volea vegner dimandar par scompartiliar, ma... Ah, sì. Me persone xe drio scompartiliar stasera, tuto, ma ringrasiarli e chi che ga mia scompartilià. Importante scompartir, pasar avanti. Pasar avanti. Sì, proprio. Ben cosita, ben cosita. Noantri gavemo de ringrasiarve a valtri che si casa, eco, questo spetacolo che semo drio far ancoi tuti i marti de sera. Tuti i marti de sera, né? Sì, alora me vardi lì dentro. Le cità, Anta Gorda, Caxias do Sul, Coronel Vivida, Roca Sales, Carazinho, Coronel Pilar, Francisco Beltrão, Olha lá! Porto Alegre, capital, Farroupilha, Flores da Cunha, Dois Lajeados, Muçum, Cordilheira Alta, Ilópolis, Blumenau, 13 de Maio, Nova Araçá, Joinville, Camargo, Pelotas, Casca, Pinhalzinho, Renascença, Taquara, Pato Branco, Nova Prata, Barra Funda, Quilombo, Fagundes Varela, Passo Fundo, Vista Alegre do Prata, Campo Largo, Palmitinhos, Nova Alvorada, São José do Ouro, Canarana, Monte Belo do Sul, Vanini, Guaporé, Formosa do Sul, São Valentim do Sul, Videira, Toledo, Curitibanos, Faria Lemos, Capanema, Garibaldi, Doutor Ricardo, Medianeira, Bento Gonçalves, Não Me Toque, Horizontina. Eh, queste le cità. E dir anca che xe de scolto na persona che ga sempre valorizà tanto el lavoro suo, ga mandà anantri. Chi xelo? A tanto tempo indrio, né? Moacir Mior. Oh, bicho velho! Come va, ciò, Moacir? La Sirlene che xe stata la me catechista. La to catechista. Sì, proprio, ciò. Sì, mi son quasi un santo par via da Sirlene, che xe na bona catechese fata che ga dato. Pronto, che ga dato el risultato de questo bel e bon cristian. E fin chi che vede, che vede, che crede. Che crede poco, vede. Ben ciapai. Ben cosita, alora. Ringrasiar a lu, che ga sempre domandà a presensa de tose qua. Sì, ciò, Moacir xe un fradel de cor, de anima, no? Sempre de dar diche pa melhorar. Sì, cosita, preocupado. Tocaria che el fuse qua de star co noantri, alora saria qua insieme. Ben così. Maraveia. Maraveia, alora così, che continui a scriver, de onde che xe. Sì, che le demo qua, le demo qua. Mi vo là. Sì. Tomar nota. Fin dopo, alora, eco. Bon, deso parlemo de quei che xe drio giutarme. A Pizzaria Grão de Bico está há 35 anos em Serafina Corrêa, atuando na culinária, ambiente amplo, adequado e familiar, mais de 60 sabores de pizzas, que às 10 horas estaremos no Grão de Bico, Beto do Grão. Beto Ciarello, e a Elisa, Afonso, Caetano. Alora, lanches alla minuta, porções, sobremesas, drinks, vinhos, uma adega nacional importada de vinhos, ó, é. Então, aberto de terça a domingo e aos sábados ao meio-dia também. Então, Grão de Bico de Serafina Corrêa, que prazer falar do Grão de Bico, va ben? Teleentrega e tudo mais. Cosita, maraveia, ma anca no podemo asar de parlar qua, che gavemo Ristorante Di Veneto, do Clube Gaúcho, Carlão, Carlos Luiz Favero, onde che gavemo magnà ancò de mesdì, un magnar bonisimo. Gostaram lá do almoço? Muito. Maravilha, hein? Maravilhoso. Eco. Macarrão com molho de maracujá, primeira vez que nós provamos. Que bom, que bom saber disso. Muito bem. Então, Di Veneto, Di Veneto Ristorante, almoço com grande diversidade no buffet, saladas, grelhados, sobremesas, bebidas diversas, va ben? Sempre ao meio-dia e recebe encomendas para festas em geral. Mas temos o Via Genova Park Hotel, né? Que é o hotel onde vocês estão hospedados. Procura de todas as formas proporcionar o melhor conforto e hospitalidade. Mas hospitalidade é uma coisa nata em Serafina Corrêa, né, Júnior? É, a sua casa fora de casa. Hotel amplo, ambientes climatizados, café da manhã, delicioso café da manhã, vocês vão provar amanhã, com certeza vão gostar, né? Bem no centro da cidade. Então, empresários, comerciantes, viajantes, vendedores, turistas, famílias, né? Quem vier a Serafina Corrêa, por favor, é Hotel Via Genova. Giusto? Eco, um abraço pro Júnior, pra Neiva e toda a sua equipe. Va ben. Gavemo proverbi. Vien rento Roger Trevisan qua. É tempo que a gente não faz os provérbios. Se preparem que tem música, tá? Vamos lá? Eu já vou aí com você. Son rivà. Ô, Trevisan. Sì. Proverbi. Sì. Quanto tempo che no femo pi un proverbio? Fa tempo. Femo scherso del proverbio. Disi là. Qual? Scominsiemo? Un. Tá, disi un che mi spiego. Eco. Sasso trato e parole dite no torna indrio. Pedra jogada e palavra dita, ou tipo até uma ofensa, é complicado, não volta mais. È vera. Eh. Un piato de bona creansa fa ben a tuti quanti. Un piato de bona creansa. Un piato de bona creansa fa ben a tuti quanti. Oh! Bello questo qua, eh? Um prato de respeito ou de educação, né, faz bem para todos. Para todos, proprio vero. Eco, muito bem. Quando la forsa e la rason contrasta, guadagna la forsa e la rason non basta. Quando la forsa e la rason contrasta, dá de frente a força e a razão, é lógico que ganha força. Certo? La rason, não basta a razão, né? Não basta ter razão. Não adianta tu ter a razão, se a força é maior. Ou seja, a corda estoura sempre no mais fraco. No mais fraco. No mais fraco, proprio cusì. Osia, i soldi fa tuto. Vera. Anca. Incoi sì, né? O dinheiro. Gera mia cusita. É, não seria o justo, mas é por aí. É. Vanti. Chi va pian va lontan, chi va forte va a la morte. Opa, essa é até importante falar pra quem viaja muito, quem pega a estrada, quem viaja de carro, chi va pian va lontan, ou seja, quem vai devagar vai longe, acaba indo longe ou chega com segurança. E quem vai muito forte, ou seja, muito rápido, talvez nem chegue, ou chegue à morte. Isso, é isso aí. Va ben? Muitas vezes, né? É. Acontece. Ghe n'è ancora? Sì, che ghe n'è. Rosso a la matina, la piova se avicina. Ah, o tempo vermelho, ou seja, o universo, le nuvole sora i monti, eh? Eco. Quando se enxerga o céu vermelhado. De manhã. É. Sì. A matina. A matina. Eco. Ah, sì, a matina. A matina. Ao amanhecer, então. Parché se l'è a matina, la piova se avicina. Sì. E rosso a la sera, bon tempo se spera. Quando o sol desce que fica avermelhado, o pôr do sol. É, bon tempo se spera. E ghe n'è n'altro che dixe cusita. Então, tempo bom. El tempo no se ga maridà, pa no èser comandà. È vera? Ó, o tempo não casou pra não ser mandado, eh? Visto? Ga fato ben lu. El fa quel che el vol, eco. Proprio cusì, eh. Dei 15, questa l'è importante. Questa qua, scoltè, valtri che gavì 50, 60 ani in su. Dei 15 ai 30, le done no lo guenta. Dei 30. Todo mundo entendeu. Dos 15 aos 30, as mulheres não aguentam. Tá. Dei 30 ai 60, el va che se incanta. Dos 30 aos 60, encanta. Eh. Dei 60 in su, el va. Quando el vol lu. Dei 60 in su, 60 in su, el va quando el vol lu. El va quando el vol lu. Ma ghe n'era un gaúcho. Eh. N'era un gaúcho che l'è rivà a casa de na comare sua de lu, gaúcho pilchado, chegou na casa da comadre e disse, e chegou um momento lá, fala disso, fala daquilo, fala de ontem, de amanhã, do tempo, dos animais, da roça, aqueles assuntos, né? Vai e fala, e fala. Chegou um momento que ficou um silêncio absoluto. Ele tava pensando, segundas intenções com a comadre, mas não tinha coragem de falar. In testa l'era là, né? E nem argumento, né? E pensa, e pensa, e pensa, e pensa, e diz assim: "Comadre, e agora não temos mais assunto, ou fazemos amor ou tomamos chimarrão?" E ela disse: "Bah, te mirei a erva ontem." Bah, toca andar casa, alora lu ga pensà. Mi vao banda i sonadori, pol eser? Sì, sicuramente. Sì, cosita. Alora, tudo tranquilo aqui? Sim. Sim? Muito bem. O que que nós temos pro pessoal de casa? Qual é a ideia? O que que nós vamos fazer agora? Bem, aproveitando, então, a gente vai fazer uma canção, que é a canção do imigrante. Opa! Né? Composta no Brasil, por um italiano, Giusti. Ah, sì, Angelo Giusti, Angelo proprio Giusti. Cosita. Dia 2 e 3 de outubro, nós vamos estar em Bento Gonçalves, no encontro de família Giusti. Então, a família Zolini cantando para a família Giusti, dia 2 e 3. Então, vamos aproveitar e homenagear os Giusti também, com América, América. Vai lá! sta Merica. Merica, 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 l'è un bel masolino de fior. Cosa sarala sta Merica? L'è un bel masolino de fior. E adeso mi piaze i bigoli con la luganega. E zo cachaça! Che maraveia, che spetacolo! Cosita sì, stasera spachemo tuto, de pi de 1000 celularini, no, intacai, eh? I telefonini? I zola, stasera, eh? Ma noantri no ndemo vanti se no ghemo i nostri patrocinadori culturai. Un minutin sol, tornemo in seguita, vai là. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Ontem foi feriado estadual. Nós aqui do Rio Grande do Sul comemoramos o 20 de setembro, Dia do Gaúcho. Os festejos farroupilhas, desde este ano, tiveram como objetivo homenagear e comemorar o bicentenário de nascimento de Anita Garibaldi, la dona de Garibaldi, uma das personalidades femininas mais cultuadas do sul do Brasil. Então, Caminhos de Anita teve por objetivo retratar a heroína, conhecida por sua participação, envolvimento direto na Revolução Farroupilha, que foi 1835, 1845. O tema dos festejos foi uma homenagem aos caminhos percorridos por Anita e a sua bravura. Lembra da música? Um filho nos braços, no outro fuzil, inserida no contexto da Revolução Farroupilha, a mais longa revolução do Brasil, que durou quase 10 anos e tinha como ideais liberdade. Liberdade, igualdade, humanidade. Anita ao lado de Giuseppe Garibaldi. Giuseppe Garibaldi, italian, eh? 1807, 1882, Giuseppe ga vivesto quel tempo lì, lutou pela causa da liberdade do Rio Grande do Sul. Esses dados veio do site da Secretaria de Cultura do nosso governo do estado aqui do Rio Grande do Sul. Maravilha, não? Bom, o Grão de Bico vai nos receber às 10 horas. Isso mesmo, todo mundo vai comer pizza no Grão de Bico. Josiel, roda aí o vídeo do Grão. Eita là noantri! Ma ieri, 20 de setembro, aqui no Rio Grande do Sul, feriado, né? Anita Garibaldi, Giuseppe Garibaldi, Revolução Farroupilha, liberdade, ser gaúcho, pra nós, é não ser melhor que ninguém, mas é ser diferente, né? Pela pilcha, né? Pelos costumes, as tradições, o churrasco, Luciano. Opa! É, o costelão, famoso costelão, que hoje está em todo o Brasil e até fora, a palavra churrasco, né? Sim. Quer ver uma palavra que é muito usada aqui, que inseriu na cultura gaúcha uma palavra italiana? Eu fiz uma tchuca ontem à noite que tá louco. Vocês não usam o termo tchuca? Sim. Sim, né? Uma vez o Faustão fez uma pergunta, uma entrevista, não, uma pesquisa na rua para as pessoas se elas sabiam o que era tchuca. A grande maioria não sabia, né? E aqui no Rio Grande do Sul se usa muito esse termo, né? A gaúcha, a italiana, né? A mistura, né? O brasileiro, o italiano, o alemão, né? Essa miscigenação de culturas é muito importante, né? Mas o tradicionalismo está presente. E uma das músicas que lembra o gauchismo, que lembra o Rio Grande do Sul, seria a Querência Amada, que é do saudoso Teixeirinha. Sai ou não? Sai. Sério? Inclusive, quando a gente toca fora do Sul, é uma das músicas que o povo mais gosta de ouvir, chora ouvindo, Olha só. Chora com muita saudade daqui do Sul. Vamos cantar. É quase um hino, né? É um hino. É um hino. Vai lá. Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: Viva o Rio Grande do Sul! O lenço me identifica, qual a minha procedência, da província de São Pedro, padroeiro da querência. O meu Rio Grande de encantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. Berço de Flores da Cunha e de Borges de Medeiros, terra de Getúlio Vargas, presidente brasileiro. Eu sou da mesma vertente, que Deus saúde me mande, que eu possa ver muitos anos o céu azul do Rio Grande. Te quero tanto, torrão gaúcho, morrer por ti me dou o luxo. Querência amada, planície e serra, nos braços que me puxa, da linda mulher gaúcha, beleza da minha terra. Meu coração é pequeno, porque Deus me fez assim. O Rio Grande é bem maior, mas cabe dentro de mim. Sou da geração mais nova, poeta bem macho e guapo. Nas minhas veias escorre o sangue herói de farrapo. Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, este Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, esse Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. José. Vai, vai, vai. Ei, vamos embora, moçada, vamos embora, moçada, montado no Tordilho Negro, vamos embora, moçada, por minha porteira, tá chegando nosso amigo Marostica, vamos embora, opa, nosso amigo Marostica, Rei Serafina Corrêa, Filó Talian, patrocinando esse evento, vamos embora. Pode abrir a porteira, pode abrir a porteira, tá chegando nosso amigo Marostica, vai que é tua, Marostica. É branca, armada do Marostica. Xe un poco de tuto. Narrador de rodeio. Ga sbalià, ga sbalià. Parché? Armada, te ga dito armada, bianca, armada bianca, bianca. E pal prosimo ano che vien femo in italian, sì, alora. Femo. Na ponta do brete, eco. Bicho velho. Le bianca, le bianca. Ma na volta un cristian. Parlando in rodeio? O no? Parlando in rodeio. Ah, sì? Ciò, ghe n'era un cristian na volta. Scolta cosa che ga sucedesto. E dentro te na bodega, amighi, giuga e carte, tin ton tan, e va e via, e ghe ga dito: "Seto che vo casa che go i laori de far, ciò." Ah, sì, guardar le bestie? Sì, ciò, andar drio le bestie, tal. Quando che el va fora, el varda, alora, se na volta sempre i cavai ligai, tuti, sì, sì, insoma, sì, un posto. Sì. E el ga vardà cusì, el ga vardà mejo, el ga vardà, ghe ga dito: "Ma ndo elo el me caval?" E te sè che na volta i fea Sacanagem. Oh, sì, na volta, sì. Dispeti, dispeti. Dispeti, fava dispeti. Tanti dispeti. Sì. Ghe molea i cavai, ghe tirea, molea i cavai, ghe tirea do i pelegri. Sì. Sì, ghe scondea pelegri, proprio cusì, ghe lighea. Eco. Ma inventea su cose pa far, sol pa intrigar su e persone. Sì, proprio, sì, sì. Dispeti, dispetosi, proprio. Ciò, lu l'è ndà fora, ga vardà, ga mia visto el caval, co l'è tornà indrio, l'è rivà rento te a bodega, el ga dit cusita: "Se el me caval no lo vedo dentro de 5 minuti, va aconteser quel che ga acontesesto domenega pasada te rodeio." Opa! Oddio, no, che pensa na bestia cativo! E quei da bodega imagina che ga acontesesto che? Imagina, ciò, acontesesto che quel omo lì? Ah, sì, ciò. Te pensi sempre el pedo, no? Sì, ciò, e vai. Là de na s-cianta che ga pasà un minutin, ga vardà el relojo, ndà fora, bravo. Varda. Varda, varda, no lo ga visto. L'è tornà indrio, l'è rivà rento. El ga piantà un pugno in sima a ta tola, el ga dito: "Se el me caval no lo vedo qua de 3 minuti, va suceder quel che ga sucedesto domenega pasada te rodeio." Oh, ma i ga scominsià, ma signor, ma galo che, cusì, tremar, i tremea, i tremea. Ma paura, tuti se ga fermà de giugar carte, tuti ga vardà in qua, vardà in là. Quando ga dato l'orario, l'è ndato fora, el ga mia visto el caval. Veo, se foi. Signor, l'è tornà indrio. Sè che na volta i gavea un sicoto? Sì. Co n'argola de fero. Tipo na scuria. No, la era de cobre. Come che xe cobre in italian? Ramo. Ramo, de ramo. Aroldo, scolta, n'argolona cusita, un sicoton groso cusì, longo cusita, ciò. L'è tornà indrio, el ga voltà el sicoto, ndo che ghe n'è l'argolona. L'è rivà in sima te a tola. E fa! Ga dato na imbalada e bau! Bon, ga cascà do biceri, bira, garafe, i tragheti, i marteleti, marteleti, ga tremà tuto el bodeghero, cascà in sima te banane, sè che i bodegheri ga banane, na man in sima a banane, na man in sima tel fumo, che roli de fumo. Ga dato un silensio absoluto, el ga dito: "E adeso valtri ndè veder cosa che ga acontesesto co mi domenega pasada tel rodeio." Oia là, e a turma? I ga tremà. Sì. Pensa solo. Tuti se vardea lu come dir, copo due co un pugno, parché no... Sì, la rabia che l'era. Te quela, plam, plam, fora pa porta, co l'è rivà fora un ga fato corajo, el ga dito: "Scolta, ma ga acontesesto che domenega pasada tel rodeio?" "So ndato casa a pie." Che braura! Tuti là, no. Tuti, no, che i more da paura. Ma também, l'omo era, pensa, teribile. Bon, sta qua Marinho, sta qua, Roger qua. In nome de Adilnet, provedor de acesso internet con tecnologia fibra ótica, de Amighi Plus, rason par tute quante le bestie, sia polastri, galine, poedere, beche, piegore, cavai, mui, Porchi, vache de late, porchi de ingorda, cioche, cioche. Cioche, rason de amighi. Deghe chea rason lì che ndè veder bestie bele e sane. Sì. Eco. Entra in contato con quei de Amighi Plus. Gavemo anca a bota Super Leve Vaspan, el mejo stival che ga pe stà inte el Brasil. Dom Pedro I ga doperà che stival qua. Sarà? Sì. Sì. E Noè no, alora? Noè no. Noè, Noè no, Noè no. Noè no. Noè no. Noè l'è quel che ga Marco Gheto là, alora vien, vien, no. Alora, bota Super Leve Vaspan, un dei 10.000 items e produti da Basso Pancot. Polivalente, mandemo un saluto a Viviano. Vivi. L'è drio viaiar, l'è drio viaiar, struconasso, ma sicuramente drio assistir. Qua a Serafina, che xe el supermercado Vitória. Vitória, sì. E a Santa Rosa, supermercado Polivalente. Vodka Rajska, vodka che fa le mejo caipirinhe. Ah, sì, qua, caro, quando se mete caipirinha, una, due, tre, fata el baldo, sì, e se dà mia fata da bitornera, isto. Bitornera. Pensa a caipira bona fata de bitornera, eh. Lojas Paludo, 40% de desconto em calçados selecionados. Paludo, sua moda, seu estilo, moda primavera, verão. Fate cliente anca ti dele loje Paludo. Camilo! Struconasso, Camilo digo, eh. Ah, Camilo digo. Rede de Postos Buffon Roselio! Vai o quê? Vien a Serafina, che ndemo là del Gron de Bico, ma era pizza. Po portemo tuti del Gron. Chiarello là, bon, che se vira, lu. Beto do Gron se vira là, eh. Saluto a Jair, a Laura, a Loreno, anca 30 ani, sì, de Postos Buffon, cosita sì. Gavemo a Modelo Penei de Bento Gonçalves, un struconasso, eh. A fameia Cecon, proprio cosita, Cecon, là ghe n'è penei, qualche bitola. Proprio. E alora Gron de Bico, Di Veneto Ristorante e anca Via Genova Park Hotel. E l'hotel che quando te vien a Serafina bisogna che te vai ospedarte là, che te te senti a casa. Eco. Ah, maraveia. È con ti deso? Sì, pol eser. Ghe n'elo cosa alora? Parlemo alora un pochetin dea Cucagna Scola del Talian. Opa! Ancoi ndemo veder a pronunsia del C, del C in talian, che xe a letra C, sì, in talian. Tainá e Taine, che stae atente che va imparar, eco, vero? Sì, in talian se dixe a letra C, ma sbace. Ma sbace. Eco. Ndemo veder sobre I mais A, ia, I mais E, i, e, I, i, I mais I, né? Sì. Dopia, dopia I. È plural. Eco, plural. Plural del talian xe sempre I, no S. Eco. I mais O e I mais U. Ndemo veder alora deso un video che spiega ben la pronunsia de queste letere qua. Ndemo veder. Dai. Ancoi alora, in seguensa dele lesion dela pronunsia, parlemo de due letre del talian che le xe, dele volte le sona steso, le xe come fuse prime cosine, dipendendo de con chi che le se combina. Parlemo ancoi dela S e dela Z. La S, sipia sempia o sipia dopia, oservo qua che la unica letra del talian che se pol dopiarla, la xe la S, S, S. Alora, in qualunque situasion, sempia o dopia, la sona sempre S, S, S. Come se fuse l'S del portoghese o la C cedilha. Alora, come esempi de parole metemo si, scatola, sapa, son, spusa, spusa, varda qua, due S, spusa, sudor, così, grasie. Sempre S. Magari ghe xe una ecesion, che quando la capita fra le vogai, la asume el son de Z, la fa el son de Z. Come esempi metemo osel, casa, piaser, busi. La Z la sona sempre Z. No ghe xe problemi co la Z. Esempio: zendro, zero, molzer, pianzer, zia, incorzer. Quando l'asson de Z el capita inte el scominsio de la parola, se scrive sempre Z, sempre Z, parché se te no fè la Z te pol criar un problema. Esempio qua, zero e sero. Zero, el numero zero, e sero del verbo eser, prima persona, mi sero. Lora se gh'è el son de Z, inte el scominsio de parola l'è Z, se scrive co la Z. Se no l'è el son de Z, se l'è el son de S, lora no sta aver paura, l'è sempre scriver co la S. E la Z anca quando la sona in mezo le parole, sempre dopo de una consonante, sempre la capita dopo de una consonante. Quele che mi go catà inte el talian, no se ghin cata de altre, l'è sempre dopo de la N, dopo de la R, dopo de la L. La Z, se la sona Z, se la scrive Z. Esempio, pianzer, no? Incorzer, la R, molzer. Dopo de la L, dopo de la R, dopo de la N, se la sona Z, se scrive Z. Parché se te ghe ne meti S, lora saria incorser, pianser, molser, che no ghe xe inte el talian queste parole. Lora xe diferente, porsel e no porzel, e incorzer e no incorser. Capìo la diferensa, alora? Alora ancoi tegnemo in mente queste due importante letre del talian, che le ga un comportamento tanto steso de una fra l'altra. Maraveia! Ciò, ma ga dato un picolo problema lì da spiegasion, sora era che, la spiegasion era sobre la letera S, dopia S, che xe la unica dopia del talian, sì, fora el plural de lì, né? Parlemo ancora. La dopia unica consoante del talian l'è la S. S, eco. Va ben? Te l'italiano standard, che xe quel che se parla, la lengua ufisial de Italia, ghe xe tante dopie. Te el talian no. Anca importante valtri par capir, Tainá, che la Z la va dopo de na consoante e te scomisio de na parola. Eco. Se no, va el S co son de Z. E in medo due vogai, come sia la lengua portoghesa. No se mete la Z, una Z sol, in medo de due vogai. Esempio, zel, che xe... No, pizza alora xe due Z. Capìo? Ma e due Z xe sol ti cognomi. Eco. Capìo? Noantri no doparemo mia due Z te parole del talian. Xe importante da discutir qua, sì, xe importante. E n'antra cosa che xe na curiosità, che i cognomi taliani gnanca un i fenise mai in M. Sempre N, del final dei cognomi. Stefenon. Sempre N. Sì, no, ma ghe n'è tanti che se sbagli. No, xe n'antro asunto questo. Sì. No, no, ma gnanca in A til, alora come te voi parlar? Ma semo drio parlar dele S, sì, sì, dele S e del Z, e dei due S, capìo? Eco, alora ghe n'è e parole che l'S l'è forte, te senti che l'è due S. Eco, alora te senti, con forsa va due S. Un S sol l'è con son de Z in medo due vogai. El Z el va sol invanti de a parola o in medo o dopo de na consoante. Va ben? Alora xe simplice. El ga spiegà ben, ma in poche parole dà pa capir. Poche parole, eco. Dà pa capir. Sì. Eco. Va ben, ma adeso resta qua, alora podì asistir ancora e anca che ne, chi che ga el dubio, vol imparar, se tornemo un pochetin indrio, che xe la gramatica del talian, chi che vol, alora, adquirir questa gramatica, comprar questa gramatica, xe solo el costo del correio, de la posta, entrega, belche, qua tel nostro stato, Rio Grande do Sul, 52 reai. O fora del nostro stato, 60 reai. Te fè el Pix, xe qua soto, vardè qua, el numero de Juvenal, che xe el presidente de Assodita, e el Pix assodita@gmail.com. E el telefono xe 51 991 88 0546. Parlar co nostro amigo presidente Juvenal Dal Castel. Ah, maraveia, spetacolo. Cosita sì. Mi daria banda. Sonade. Mi daria banda i sonadori. I sonadori, anca mi. Pol eser? Sì, sì, anca mi, ma stemo mia tuti, né. No, alora vai sol ti. Alora vao sol mi, vao sol mi. Vai ti, vai ti che te si picenin. Sì, vao sol mi. Demo banda ai sonadori. Ah, qua Josiel, qua co noantri. Luciano, Ciano, come va, ben? Ben, ben, grazie. Eco, alora. Ben, sio contenti de eser qua? Molto. Molto contenti. Eco, tanto? Tantissimo. Tantissimo, proprio, cosita sì, eh. Va ben. E noantri xe un vero gusto da vederve qua co noantri e veder quante persone, sicuramente xe de un piaser, che de un scompartir el nostro filò. Un ringrasiamento special a tuti valtri che si casa, nostri patrocinadori, tuti quanti, eh. Eco, cosita se fa forsa, se va avanti tuti insieme. È verdade. Tuti insieme. Maraveia. E deso femo cosa? Cantemo che? O vorio parlar qualcosa? Cantemo agora. Cantemo. Dopo parlemo. Valtri savì mejo cantar che parlar, e mi so de pi parlar che cantar, e cada un fa quel che sa, beh. Va Pensiero? Oh. Scoltì ben. Grazie mille. Che spetacolo! Stasera spachemo su tuto, eh? Marco Marsaro, cosa me dixito ti? Bonasera de novo. Cità, cità. Cità, cità. Che audiensia, eh? Toca. De Montebello. Va. Cantemo e parlemo tute. Sì, toca, né? Parché cabe testo do, sì. Toca dirle. Alora, toca ciamarle. Livramento, São Miguel do Oeste. Calma lì, pian. Livramento. Livramento, lì. Me pupà ga servio el quartel a Livramento. Sarà che mia to parenti? No, male. Marinho, te vè dormir coi calcagni par da drio stasera. No, mi voleva dir gnente, ma i ga dito lì che pol eser parenti, alora. Posso continuar? São Miguel do Oeste. Lu el vol dir che quel lì che l'è de Livramento l'è me fradel. Marinho, Marinho, te vedi solo come che i xe, no, fame un favor. Alora, quei disarà lì che gente là? Disarà lì che, ma magari pensarà lori che dise. Alora, Gentil, Panambi, Portão, Ronda Alta, Nova Alvorada, Sarandi, Faxinal do Guedes, Frederico Westphalen, Nova Prata do Iguaçu, Natal, Arujá, São Paulo, Paranaguá, São Miguel do Oeste, Campinas do Sul, Nova Bréscia, Espumoso, Santiago, São Francisco de Assis. Va pin pian, Marco. Pinheirinho do Vale, Paraí, Rodeio, Santa Teresa, Dois Irmãos, Serpa, Vila Lângaro, Chapecó, Shoppingzinho, Vila Maria, Aratiba, Coronel Barros, Taquaruçu. Pian, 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 calma. Che? Coronel Barros. Coronel Barros? Che stato xe isso aí? Vedemo el nostro Josiel, tecnico. Fame un favor. Catì fora lì inquanto mi continuo qua. Ah, no, toca saver, se no ndemo là a Farmatoni, là Coronel Barros. Luiz Eduardo Magalhães, opa. Faxinalzinho, Constantina, l'è de qua, l'è de qua. È do Rio Grande do Sul, eh? Taquaruçu. Rio Grande do Sul, capital dei matoni. Boa ideia. Constantina, Vila Flores, Encantado, Campo Grande, Sertão, Tuparendi, Nova Trento, Palotina, Ipê, São Jorge do Oeste, Nova Mutum, Água Santa, Maringá, Ipumirim, Irati, Sananduva, Relvado, Canoas, Serafina Corrêa, Tuzi, Fin de Serafina Corrêa. Santa Cecília, Arvorezinha, Parobé, Rolante, Montenegro, União da Serra, Restinga Seca, Palotina, São Domingos do Sul, Rodeio, Erechim, Mangueirinha e Mangueirinha, duas, é uma cidade com dois nomes. É, volea mia sbaliar co parlar pin pian, né? Certo, ma Imbituba, Concórdia, Veranópolis, Nova Bassano, Primavera do Leste. Ciò, ma me dasè parlar? Ma figo visto che a gente lì no i te asa in pace. Che me cutuca. No, i te vol mia ben, no? Veranópolis, Nova Bassano, Primavera do Leste, Seara, Poço das Antas, ghe xe anca Formosa, Siderópolis, Curitiba, Salvador, ghe xe parole qua, che ga scrito lu che scrive. No, che ga finìo de scriver. Ghe xe i tecnichi, ghe xe i tecnichi, ah, bon. Giuta, par quea, né? Sì, fuse sol mi. Curitiba, Salvador, Bahia, Ribeirão Pires, Ijuí, Charrua, Marau, Formosa do Sul, Antônio Prado, Realeza, Ampére, Alto Feliz, Cotiporã, Céu Azul, Descanso, Xanxerê, Caçador, Gravataí, Itapuca, Getúlio Vargas, e olha só isso aqui, ó. Che? Questa qua, l'è mia tuti che conseghe dir. Pian là, è na cidade che ti fai un abaixo-assinado par trocar el nome. L'è francês questo qua. Ah, è francês? Questo qua l'è mia, l'è Assis Chateaubriand che dise. Nossa, che complicado. Ma come scrive, l'è mia ben come se dise. Alora, Assis Chateaubriand, anca se Dio scolta, oh, Marco, tu tá in francês anca. Francês. Tuti, italiani, francesi, alemani, tuti de so stile. Sì. E lu el canta alemão anca, musica alemana, ah, sì, eh? Fa. Mi vao banda là, ver se sa cantar. Mi digo che sa mia cantar aleman. Mi ga dito che sì. Po aleman l'è mia facile. Mi vedea finché sì. Proa, proa, proa. Ah, va. Cusì, alora. Sì, mi... Tante, mi vedea che scampa via tuti. Se te vè darghe i pugni là, va pin pian. Mi voi darghe qui che scrive do sbalià qua par mi. Mi va qua, sonatori. Stasera i guidai che i ga bevest masa, ah. Aroldo, disto che ti? Che caciaseta che beve su lì, fa su. E no gh'è come far na live un filò sensa bever. L'è proprio de ciuchetoni, l'è. Ciano! E aí? Tá gostando de estar em Serafina Corrêa, hein? É um prazer, é um prazer. Eu nunca imaginei que eu estaria por aqui. E cá estou. Inclusive, quero mandar um abraço pros meus patrões, que eu, além da banda, eu trabalho com outra coisa. Vamos dar uma puxada de saco, que daí... Vamos, né? Porque a gente nunca sabe o dia de amanhã, né? E daí eu mandei uma foto que nós tiramos hoje pro meu patrão, e ele falou assim: "Marostica de o ca", né? Eu acho que ele já deve ter te visto em algum lugar por aí. Ocramente. Não, mas isso é um outro assunto. Sì, un altro assunto. Sabe o que que tu me fez lembrar agora? Não. Sim, continua, termina teu. E daí ele falou que aqui em Serafina Corrêa teve uma festa dos Rigo. Rigo. E um patrão meu é Rigo e o outro é Cogueto. Che Cogueto? Cogueto aqui de Campinas do Sul. E o Rigo é dali de lado também, né? E ele falou que tinha um adesivo que fizeram. Tá. "Io sono Rigo. E ti?" Mi so Cogheto. Io no, ma... No, e ti, Rigo? Eu não, mas de repente gostaria. É. Mas, então, né? É isso aí. Un struconaso a Rigo, Cogheto, a tuti. Qual é a cidade lá? Realeza. Realeza, Paraná. Oh, maraveja. Ghe n'è de star a Realeza, me go pensà ancoi un De Polo, che l'è de star là, e ghe n'è rádio che fa programa in talian. Nós temos um programa de 2 horas que a gente manda, hoje eles falam um programa enlatado. A gente faz aqui um programa de 2 horas e envia. Nós temos quase em torno de umas 35 emissoras que divulgam o talian através desse programa gratuito. Uau. 30 e poucas emissoras de rádio com nosso programa espalhado em quatro estados do nosso Brasil. Olha, que bom. Que legal. Eco, metemo su un lato el vostro, sì, gavemo Francisco Beltrão, cata fora na radio, ma metemo su un programa talian. Gavemo bona gente, Marostica anca. Ti bisogna che te fai ti, Haroldo, un programa talian, ti te parli ben talian. Sì, ma Movete fora. Movete fora che ormai la età te... Pouca voia. Sì. Pouca voia. Là gavemo ancora Marostica, gente bona. Ah, sì, eh? Preti. Ah, Nelson, el prete Nelson Marostica, manco un. Dominus vobiscum, manco un che se salva, no? Sì. No, seto cosa che me vegnesto in mente adeso? De fare un campeto, seto cosa che xe un campeto? Una strofe, un campeto de una clasica sertaneja. Vedemo. Uma sertaneja lá de Minas. Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Fui eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Viajamos muitos dias pra chegar em Ouro Fino, aonde passamos a noite numa festa do divino. Bom, e se vocês estiverem numa festa e alguém disser assim: "Nós gostaríamos de dançar uma de bandinha, daquelas de arrastar o pé", qual seria? Ah, tem que ser um sucesso que todos conhecem, inclusive. Sim. E o que seria? Clássico. Vamos navegando no barco do amor. Luciano, vai! Comando. Vai! Ele deu um susto. Os atuais, lá de Tucunduva, Rio Grande do Sul. Aqui, lá pertinho. Navegando nas ondas do mar eu vou, meu destino vou seguir. No meu barco eu vou cantando amor e levo dentro de mim. No azul do céu vejo o sol brilhar, pensamentos vão pro ar. Só você, só você que eu sei amar. Vai meu barco a navegar, vai meu barco a navegar. Vamos cantar em alemão, então? Ah, é verdade! Ué. Ô, valtri che sì tedeschi, da cognome aleman, un abraço pro nostro amigo Vanderlei. É, opa! Sì, proprio così. De Nova Petrópolis, eco, produtor cultural, isso, un grande amico nostro che ga aprovà un progeto cultural da Lei de Incentivo à Cultura. Tá assistindo? Assim é? Então, uma em alemão. Isso. Você já ouviu falar no barril de chope do italiano? Sì, claro, un baril de chope. Un bicioroto de vino. Anca, vai. Vamos lá, vamos fazer o barril de chope pro alemão e depois pro italiano. Aí depois, no finalzinho, nós vamos cantar em alemão. Ah, sì? Vai. Vamos lá. Gente. Ein Barril voll Schops. La ja, la ja, la, la ja. Zwei Barril voll Schops. La ja, la ja, la, la ja. Drei Barril voll Schops. Solo Vanderlei. La ja, la ja, la, la ja. Fic Barril voll Schops. Vero, seis, sibe, vat, neun, zehn. Vamos seguir cantando agora o barril de chope do italiano. Sim. Vai lá. O pai conhece bem esse. Un biceroto de vino. La ja, la ja, la, la ja. Dui biceroti de vino. La ja, la ja, la, la ja. Tre biceroti de vino. La ja, la ja, la, la ja. Quatro biceroti de vino. Cinque, seis, sete, oto, nove, 10. Mas o italiano não vive só de vinho. No. A gente gosta de fartura, sustância. Isso. Então vamos cantar assim, ó. Presta atenção. Una feta de polenta. La ja, la ja, la, la ja. Dui biceroti de vino. La ja, la ja, la, la ja. Tre piati de radici. La ja, la ja, la, la ja. Quatro fete de polenta. Cinque, seis, sete, oto, nove, 10. Agora nós vamos cantar em alemão. Ai, ai, ai. Em homenagem a tantos alemães que nos acompanham. Vanderlei, vamos cantar assim, ó. Um sucesso. A gente canta, não entende nada. Vamos lá. Du hast mir die Lieder gegeben, ich schwör dir, du hast bald so. Ich will sie allein für dich singen, denn du weißt ja, wie gern ich das tu. Chega. Finisca, finisca. Maraveia, spetacolo! Ma quando mi go scominsià a laorar in radio, go scominsià a far programa in brasilian, programa jovem, rodava muito ABBA. ABBA. Sai alguma coisa? Sai, ué. Somos fãs, Luciano, somos fãs. Luciano, tuto con ti, caro. Ó, vamos ver agora. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch and see, digging the dancing queen. Friday night and the liquor's low, looking out for a place to go. And you play the rock music and it swing, you continue for days. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. And you feel the rock music, yeah, this fun. You got to look for dance. And when you get a chance, you are a dancing queen, long and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat. brasileiro e sueco, ABBA. Muito bem. Vamos ao nosso intervalo, voltamos em seguida. Vai lá. Minha vez? Não é! Me dá! Não! É minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Então, pessoal, venha pra Serafina Corrêa, nossa cidade aconchegante, venha para o Hotel Via Gênova, desfrute nossa hospitalidade. Então, venha sentir o calor do humano, da hospitalidade nossa. Venha conhecer no verão o Camping Carreiro, venha conhecer no inverno ou verão a Via Gênova. Nossa cidade tem restaurantes, a gastronomia é imensa, muito deliciosa. Venha para cá, venha para Serafina, venha conhecer nosso hotel. Estamos à disposição de todo mundo. Eco, che spetacolo! Giuni, un struconaso a ti e tuta a to equipe del Hotel Via Genova. Via Genova. Eh? Anca Park Hotel. Pizzaria Grão de Bico, che qua de na s-cianta ndemo do magnar un 20 pize, mais ou menos, cosita, sì, eh. Vin, proprio, eh. E anca ringrasiar qua a Ristorante Di Veneto de Carlão, restaurante do Clube Gaúcho, maraveja. Te vien Serafina, te vete l'hotel Via Genova. Sì. Dormir. Sì. Magnar, disnar, disnar. Di Veneto. Di Veneto. E senar. Grão de Bico. Grão de Bico. Maraveja. Eco. Cosita sì, eh. Va ben. Ndemo parlar de origine dai cognomi. Aroldo, sì, scolta, che gavemo dai cognomi Assolini e anca Dal Sasso. Come xe? Alora, scominsiemo ringrasiando a Franco Saccardo. Sì. Xe vera che xe lu che fa tuta la pesquisa e dopo el manda qua par nantri del filò par far questo quadro special del filò talian. Alora, Asolini o Azzolini? Eco. O Assolini. O Assolini. A origine alora del cognome vien da una modificasion del nome Ezzelino. Ezzelino ga origine del nome medievale germanico. Visto? E canta in aleman, in tedesco, par quela. Ga na veneta. Ga na veneta lì. Strica. Eco, eco. Ecelo, alora germanico Ecelo. I xe stà una fameja nobilare tanto antiga. Nobile, nobile. Sì, no. Nobile. Nobilare, nobilare, nobile, eco. Tanto antica e tanto potente, influente nel territorio del Veneto. Sentìo, Aroldo? Eh? Gavemo notisie serte de questa fameja del secolo 11. Ma quanti ani gheto, Aroldo? Direi che è 1900 ormai, eh? Eco, intorno dei ani 1026 e 1032, che ga notisie belche de questo cognome. Gheto visto? Parché femo na domanda ae due tose che xe lì. Sì, vai. Eco. Quanta gente ga pasà pa fameja Casai pa valtre due eser vive qua? Eco. Sì. Che mestieramento. Quanta sorte! Quanta sorte. Quanta sorte toca ver pa eser vivi, pa aver nasesto. Sì o no? Vera? Eco. Se te vè pensar, né? Se te vè pensar, te vè tornar. No, poi no, ma gente, vanti. Alora, 1026 e 1032 de l'ano, eco. Ndove che se cata la difusion, ndove che se cata de pi lora fameja Azzolini, nela region dela Lombardia, Emilia Romagna e del Veneto, e ghe xe tanti Azzolini nela cità de Parma, nela region de Emilia Romagna e nela cità de Rovereto, in Trentino. Opa. Ah, i trentini, valtri, ah. Ah, maraveja, cosita sì. Eco. Eco. Ghemo un altro cognome che xe Dal Sasso, femo... E ndove xe Dal Sasso? I lo ga portà via? Vui dir de sì. Ah, ma qua un pochetin mi lo fa, mi. Va ben, i ga robà el Dal Sasso. Eco, no, no, ma n'altro catemo. Dopo parlemo del Dal Sasso. Sì. Marco Marsaro. Ciapa el me telefono lì. Marco, dove xe Dal Sasso? Come che xe el nome da mama? Ivanilde, la dona Ivanilde, che xe da cognome Dal Sasso, qua i pe, ghe n'è Dal Sasso, che xe un Dal Sasso, un grande amico mio, che laora nte la fante de a vodka Rajska, a vodka che fa le mejo caipirinhe. Varda sto, varda, varda. Ah, noantri qua no vivemo sensa vodka Rajska, ma amor de Dio, cosita. Va ben, gheto catà fora là? Ah, ghe n'è qua, varda lì, Dal Sasso, proprio. E alora? Alora, Dal Sasso, el cognome Dal Sasso forse el vien dal picolo paeseto che se ciama? Sasso. Oh, mi savevo! Era logico. Che se cata nel altopiano di Asiago. Le montagne, su te le montagne. Sì. E i sassi se cata su pei monti. Eco, in provincia de Vicenza, region del Veneto. Eco. Significato, Dal Sasso pol significare qualchedun o qualche fameja che ga vivesto o che ga lavorà nel picolo paeseto de Sasso. Sasso, Sasso. Difusion. Che domande dificile, vero? Difusion, se cata Dal Sasso nela region del Veneto e ghe xe tanti Dal Sasso nela cità de? Sasso. No, Asiago. E alora? In provincia de Vicenza. Ah, eco. Vicentini, mi son vicentini anca mi. Vicentini magna gati. Eco, magna gati, proprio cusì. Vicentini magna gati. Eco. Va ben. Marco Marsaro! Vien rento qua, Marinho, qua, qua che ringrasiemo. Che ora xelo, Josiel? Adeso xe le 21 e 25 minuti. Mi meto in scarsela che el telefonino qua porto casa. E alora, te ga piasesto? Ma tanto. Ghe n'è mia pi cità, no? No, ghe n'è pi cità. Eco, ora tusi, eco. Va bon, cità stasera. Ndemo tuti tel Grande Bico. Sol marti che vien, devo scriver. Fenimo stoche del Grande Bico stasera. Eco. Podì incomendar là un 12, 13 pizze. De sol calabresa, n'antre. Marinho, tuto a posto? Tuto a posto. Mi, quando che sento parlar in Dal Sasso, Sasso, mi me vien in mente quante bisi che mi go copà a Sassai. Ah, sì? Sì. Se li bama, Dio, vedete, te sfenisi. Ah, ma ani indrio, podea. Ah, ani indrio, ma sì, signor, de 70 ani indrio, sì, ma bisa la vegnea, tochea far che? Ah, sa sae, sa sae, eco. Cosita alora. Alora, pulito, un alemão foi chamado lá na frente do juiz que matou a mulher com uma pedrada. Ah, sì, eh? Cosita o juiz ghe ga dito: "Alemão, por que que tu deu duas pedradas na tua mulher?" Disse: "Porque eu errei a primeira." Se no, come se fa? Come che le xe cose. Mi go na frotola par contarghe a lori. Ah, a lori? Sì, sì. Alora vao in là. Alora no. Sonemo noantri, alora. Valtri sonè, lori canta. Josiel, grasie a ti, eco, grasie a Franco Saccardo. E principalmente qua. E principalmente quei che xe a casa drio acompagnar, drio asistir. Bisogna ringrasiar parché tuti i marti de sera i xe là drio acompagnar. Sì. Eh? Mia vera? Sì, te ghe rason. Sempre che xe questa audiensia e noantri volemo mantegner sempre e aumentar sempre de pi. Alora, grasie a tuti quanti che ga scompartìo, che ga asistìo, che ga comentà, participà. Eh? Marti che vien, chi che vien? Che vien Urta con la Pansa. Oh! Urta con la Pansa! Marinho e ti e chi, alora? Dove xeli? E Marinho? I xe de là de Pinto Bandeira. De Pinto Bandeira. La Pinta, de la Pinta. Eli mia del bairro Monte Grappa, lasù, no? Sì, ma Alora un strucon a quei de la Pinta, eh. Eco, in nome de la Dilnet, provedor de acesso a internet, Mig Plus, rason par tute le bestie sane e bele, Stivai Baspan, Polivalente Supermercado de Santa Rosa e Vitória, qua de Serafina, vodka Rajska dele meio caipirinhe, Loje Paludo, 40% de desconto, Paludo, sua moda, seu estilo, calçados selecionados, vero? Ben. O par ideal de calçados está na Paludo, giusto? Rede de Postos Buffon, eco, abastece e compra produti e lavori dei nostri patrocinadori, fame un favor. Tuti insieme, feme un favor! Vemo, sarà che ocore dirve tante volte. Tante volte. Pian Alimentos, rason par can, gati e pisi. Modelo Penei de Bento Gonçalves, no te vè in volta sensa penei. Ciapa penei qua da Modelo, qua da fameja Cecon. E ringrasiemo alora Ristorante di Veneto, ndemo, ghemo magnà ancò de mesdì par gnente, scapà via pagà gnente. Ah, sì. Te l'hotel ndemo dormir, no paghemo gnente. E stasera ndemo do de grão de bico fin e 3 a matina che bevemo tuto stock de l'adega de vin che ga là. 40 pizze, mais o meno. E paghemo là o no? No paghemo mia gnente, no. Tuto. Femo finta pagar. Femo finta. Domandemo, te femo, domandemo. Sì, sì. Cosita? Proprio. Mi va, banda i sonadori. A tuti quanti un struconaso! Qua, e lora. Aroldo, che piaser, che gusto vero de vederve valtri qua a casa nostra, qua te la nostra umile cantina, cantineta qua, va ben? E lora, ndati ben, vero? Ghemo ridesto, ghemo cantà, ghemo schersà. Maraveja, sì? Muito bom. Eco. É, vamos falar em português agora? Sim, pode, pode, fica à vontade. É, a alegria de vocês aqui contagia. Meu Deus do céu, não tem explicação, viu? Muito bem, obrigado. Você tá de parabéns e eu torço para que a gente consiga lá no Paraná, que a equipe de vocês vá fazer um show lá no Paraná. Só que nós vamos cobrar caro, que nem vocês cobraram. Não tem problema. Marinho, te ridi ti, ma è vero che cobremo caro, eh. O dinheiro pra nós lá não é problema. É solução. Ah, solução que nem nós. Luciano, alora? O problema é não tê-lo, né? Não tê-lo. É que assim, ó, ter dívida e não pagar é que nem nem ter, né? Então, praticamente. É. O cara que ganhou, aqui Serafina ganhou a loteria, ganhou uma boa grana. Ganhou 200 mil, né? 200 mil reais. Aí perguntaram: "O que que tu fez com o dinheiro?" "Metade paguei dívida. E as outra metade?" "Outra metade que espere." Que espere. E aí, gurias? Tudo bem? Grazie, grazie, obrigada, Edgar. Valeu a pena estar aqui com vocês. Que equipe maravilhosa, meninos muito gentis. Elas que estão agradecendo, não é nós que estamos agradecendo. Realmente. Nós estamos bem felizes, principalmente porque vai ter uma pizza lá no Grão de Bico. Ma aí que eu ia falar, felizes vocês vão ficar daqui a pouco no Grão de Bico. Vão sair de lá com a boca nas orelhas, né, Luciano? É isso aí. Vamos beber todas, né? Depois vamos dormir no hotel até acordar, amanhã de meio-dia. Certo. Mas daí, essa aqui foi contada terça passada, mas vocês não ouviram. Então eu vou contar. Vai lá. E vou contar em português essa aqui, va bem? Daí um senhor pensou em casar. "Eu vou casar, vou casar, vou arrumar uma namorada, vou casar, vou arrumar uma namorada, vou casar, vou arrumar uma namorada." E começou a comentar com todo mundo, e daí tinha uma menina humilde, simples, né, de pouco estudo, pouco conhecimento, morava lá no interior do interior do interior, mas sabe onde tu morava lá em Putinga? Era bem mais pra lá. Pouco contato, mas imagina que essa história aconteceu há uns 50, 70 anos atrás. Tu era nem nascido ainda, não é? E daí, este senhor comentou que queria casar, chegou até a menina, a menina também queria casar. "Ó, tem uma parceira que quer casar contigo." E daí, naquele tempo lá não tinha muita frescura, se juntaram, iam casar e pronto. Mas só que ficaram sabendo no dia do casamento, até o padre, que o cara tinha 90 anos e a menina 18. Ô, louco. Mas já era tarde. Vamos pro casório. E tudo certo, a menina não falou nada, o senhor tava bem faceiro, tudo mais. Casaram, o padre fez a cerimônia, beijou a noiva, festa, casamento, brodo, vinho, churrasco, comes e bebe, tchuque, e foi embora. Todo mundo foi pra casa. E aí vem a noite de núpcias, né? A tal da lua de mel, aquele momento espetacular, glorioso, fantástico, maravilhoso, inesquecível. E quando chegaram no quarto, lembra dei ciareti? Tu lembra desse tempo, né? Sì, sì. Sì, ciareti, eh. Sì, a petróleo, ciareti. Botou o ciaretinho lá. Sì, cioè, fez uma fumaceira. E aí o de 90 anos, o noneto, pegou o ciareto, foi na frente, porque os homens italianos vão sempre, né, às vezes, a mulher antes, vai sempre os homens na frente. Não sei se lá no Paraná é assim, aqui é assim. O homem vai na frente, uns 10 metros atrás vem a nona, não é? Brigando. Quando tu vê o noninho, vem, olha que atrás vem a nona mesmo. É, né? E aí o nono entrou lá, botou o ciareto em cima do bidê ali e tal, e a menina entrou e não falavam nada, quase não se falavam. Ele tinha vergonha e ela não... Não falava. Pior ainda, né? Daí o nono foi lá num canto, começou a tirar a roupa de costa pra ela. Ela foi lá no outro canto de costa pro nono. E aí começaram a tirar a roupa, ela disse: "Olha, eu preciso te falar. Eu tenho que te falar. Eu tô criando coragem pra te dizer que eu casei de branco. Eu não tenho nem noção do que vai acontecer agora. Nunca ouvi falar. Ai, ai. Enfim, eu não sei como se faz." E ele disse: "Então, tamo lascado, porque tu não sabe como faz, e eu me esqueci." Acabou a erva. Acabou a erva. Gente, pra nós foi uma satisfação muito grande, um privilégio. Olha, não tem palavras, né? Foi muito bonito, né? Sempre, toda terça-feira é bom aqui, tá? Mas receber vocês do Paraná, saber do sucesso de vocês, foi com certeza maravilhoso. Luciano, querido, muito obrigado. Obrigado mesmo. E agora, assim, a gente fez amizade, né? E vai com certeza continuar. Quem sabe vocês levem a gente pra lá. Vamos? Vamos. Sim ou não? Sim, vamos pra Francisco Beltrão. Sim, não, mas nós combinamos depósito, fica tranquila, é. Um pix. Faz um. Faz um pix, é. Vamos devolver o dinheiro de vocês. Va ben, cosita? Grasie, grasie, salute, uma boa estada aqui em Serafina Corrêa, né? E daqui a pouco estaremos no Grão de Bico. Grasie, salute, ciao! Ciao! Andiamo. Aleluia. Il sol sor de giorno è chi tanta vita intorno a me, la fede che mi ilumina il camino. Signore, son davanti a te, ti parlo, sei mio amico tu, la redenzione dei nostri dolori. Aleluia, aleluia, aleluia. per dare a noi l'eternità. Beato chi vivrà con te per sempre. O Dio, dalla tua santità fiorisce il bene, gli uomini rinnovano lo spirito nei cuori. Aleluia, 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 aleluia. Grazie! Grazie mille. Beh, mi son tornà indrio parché me go pensà de asarve un regalo. Alora qua ghe n'è un libro par valtri, che xe Talian par cei e grandi, gramatica e storia, va ben? Olha, eco. Obrigada. Eco, questo libro che te va a imparar a scriver e parlar de pi. E n'antra, quando te ghè dubi, mi go sempre bio na caresa tanto granda a un scritor, un dei sataroni del nostro talian, che fin che vivemo ndaremo mia desmentegarse. Alora, el legado che noantri asemo xe inportante, che quando morimo ancora qualchedun se pensa de noantri, de le opere che femo, dei estri che femo. Darcy Loss Luzzatto, un grande scritor, vero? Ga fato el disionario, el lesico del portoghese pal talian. Questo lesico anca ve lo dao de vero gusto, par quando te ghè qualche dubi de qualche parola, qua te ghè tuto. Va ben? Obrigada. Que maravilha, obrigada, Edgar. Grasie valtri. Pode ter certeza que com essas joias aqui, a gente vai fazer o possível para que, enquanto nós estivermos aqui vivos, nós vamos fazer tudo o que pudermos pelo talian, pela nossa cultura. Aê, che spetacolo! Pelos nostri amici, por vocês todos aqui da equipe. Contem sempre com a família Zolini, pois a gente volta ao Paraná carregado de bons ensinamentos, carregado de boas energias e com o coração, agora, mais um pedacinho do lote que a gente tem vago dentro do coração, a gente tem agora as flores maravilhosas, essas pessoas incríveis que vocês são, plantadas dentro do coração de cada um aqui. Madona! Contem sempre com a família Zolini. Vien su el pel de oca cosita. E Francisco Beltrão está sempre de portas abertas, exclusivamente a nossa casa, a vocês. Passando por Francisco Beltrão, lembrem da gente. Nós vamos tentar retribuir pelo menos um pouquinho de tudo que vocês fazem e fizeram aqui por nós, desde que começamos a conversar e nesse dia de hoje que a gente pôde conhecer a cidade, pôde conhecer o prefeito, fomos muito bem recebidas. A gente vai fazer o possível pra que vocês se sintam pelo menos com metade da alegria que a gente sentiu aqui, tá bem? Obrigado, muito obrigado. Obrigada, grazie. Eco. Grazie. A saideira! Vamos terminar com uma linda canção, Il Mondo. Um grande clássico, um grande sucesso da nossa música. No, stanotte amore non ho più pensato a te. Mi ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Oh mondo, soltanto adesso io ti guardo, tuo silenzio io mi perdo, io sono niente accanto a te. Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno, ed il giorno verrà. Stanotte, amore, non ho più pensato a te. Mi ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Oh mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo, io sono niente accanto a te. Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno, ed il giorno verrà. Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno, ed il giorno verrà. Stanotte, amore, non ho più pensato a te. A te. Grazie! Buonanotte! A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adylnet Telecom é daqui. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor.